Karbi Anglong along ta Deshbhakta Tarunram Phukan aphan kimodunsi Deshbhakti arni talondun. Congress rat chari asong atum agitation ajaimek kedengpon. Howraghat Tiniali Mirdopathar along ta gari motor ajangthu joike pen longponpo. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong along ta pini nerkep kep ra phli angdeng Tarunram Phukan karli arni along pachetongdunsi Deshbhakta Divas talondun. Laso ajaimek angdeng Karbi Anglong pachethang saikam pensi pachunponlo. Bharat swadhin kehang aron apinpo angbong Assam asor Tarunram Phukan alangli ta inut anokbe lo. Alangli Guwahati arongsopi Bharalumukh alongsi 1877 aningkan Arkoi achiklo niphai 22 arni laso pirthe along pirthe nanghajilo. Detlongri aphan kaike kachinghon aphrang kebi apot Tarunram Phukan aphan Deshbhakta pusi amen paklarponlo. Mahatma Gandhi 1921 aningkan Assam along kevang ahut Tarunram Phukan ahem alongsi boha padolo. Mahatma Gandhi along pajirpodun pen alangli areng kelok aphan chesongdunlo. Bonta alangli detpi kapajok arpu dengbom ahutsi 1939 aningkan Jakhongpo niphai 28 arni arong chevoijuilo. Karbi Anglong District pachethang saikam pen pini pachethang saikam ahem along Deshbhakta Tarunram Phukan aharchi aphan mir alek kepa-i angno milur kapakar angbong Deshbhakti arni talondunlo. Pachethang saikam a Deputy Director Gagan Narjari, pachethang saiphu Utpal Dimasa, Karbi Lammet Amei abidisar Liladhar Teron, lapen saikam achokomar atum Deshbhakta Tarunram Phukan akai lapen asai alamo kimodamlo. Nijang Karbi Anglong Kheroni ahithi along pini Congress rat chari asong atum pen hormu hortar ador keso aputhak kachesong kapadopon. Labangso kachesong ajaimek kedengpon along kachetongdun Nijang Karbi Anglong Congress in-charge lapen APCC General Secretary Apurba Bhattacharya, Nijang Karbi Anglong Congress ameiphu Sing Teron, dunmeiphu Bijay Teron, Mahila Congress Committee ameiphi Kareng Phangchopi, Youth Congress ameiphu Augustine Enghi lapen pinnang an Congress asongjapo asongjapi atum chetongdunsi ingsamjin pen kachesong ajaimek pajutpon. BJP চৰকাৰ হুঁচিয়াৰ! হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ! জনসাধাৰণৰ ওপৰত ৰাম টাঙেৰে নচলিব। সমগ্ৰ দেশৰ লগতে আমাৰ ৰাজ্যখনত যি নিত্য ব্যৱহাৰ্য খাদ্য সামগ্ৰী, ঔষধ, petrol, diesel, LPG চিলিণ্ডাৰকে ধৰি গৃহ নিৰ্মাণৰ সামগ্ৰীৰ যি অস্বাভাৱিক মূল্য বৃদ্ধি ঘটিছে, ই সৰ্বকালৰ অভিলেখ ভংগ কৰিছে। ৰাজ্যত যে এখন চৰকাৰ আছে, দেশত যে এখন চৰকাৰ আছে, তাৰ কোনো অস্তিত্ব নোহোৱা হৈছে। সাধাৰণ মানুহে এতিয়া দুবেলা দুমুঠি খাবৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লগা হৈছে। আৰু মোদী ডাঙৰীয়াই কয়, "सबका साथ, सबका विकास।" विकास किसका हुआ है? पूरे देश में दो ही आदमी का विकास है, एक तो अदानी का हुआ है, दूसरा अंबानी का हुआ है। সাধাৰণ মানুহে ক'ত টেক্স দিয়া নাই? চাউলৰ দাম হঠাৎ 5ৰ পৰা 10 টকা বঢ়াই দিয়া হ'ল। কাৰ স্বাৰ্থত বাঢ়িছে চাউলৰ দাম? কংগ্ৰেছৰ শাসনত এটা ৰন্ধন গেছৰ চিলিণ্ডাৰ যেতিয়া 424 টকা আছিল, তেতিয়া স্মৃতি ইৰাণী ডাঙৰীয়া, বিজেপি দলৰ নেত্ৰীসকলে, নেতাসকলে চিলিণ্ডাৰ কান্ধত তুলি লৈ আহি কৈছিল, "महंगाई बार बार, अगली बार मोदी सरकार।" यही था। আৰু মোদী টোল গেটৰ বঢ়াই দিয়া হৈছে 27খন, ৰাস্তাত ডাঙৰ ডাঙৰ গাঁত, কিন্তু মানুহে টেক্স দিব লগা হৈছে। স্মাৰ্ট মিটাৰৰ নামত 400 টকা দি থকা মানুহজনে এতিয়া 800 টকাৰ পৰা 1000 টকা প্ৰত্যেক মাহে দিব লগা হৈছে। क्या यही अच्छे दिन? চাকৰি বাকৰিটো নোহোৱা কৰিছেই, সমগ্ৰ সমগ্ৰ ভাৰত জোড়ো যাত্ৰাৰ সময়ত আমাৰ নেতা ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই যেতিয়া কন্যাকুমাৰীৰ পৰা কাশ্মীৰলৈকে খোজ কাঢ়িছিল, তেতিয়া অনুভৱ কৰি জানিব পাৰিছিল যে पूरे देश में एक ही समस्या है, महंगाई, और दूसरा है बेरोजगारी। আৰু আজি সেইকাৰণেই আমি অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ মাননীয় সভাপতি ভূপেন কুমাৰ বৰা ডাঙৰীয়াৰ নিৰ্দেশত সমগ্ৰ ৰাজ্যতে আমি নিত্য ব্যৱহাৰ্য দৈনন্দিন প্ৰয়োজন হোৱা সা সামগ্ৰী অস্বাভাৱিক মূল্য বৃদ্ধি নিয়ন্ত্ৰণ কৰাৰ দাবীত আমি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী আজি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ চচেন ব্লক কংগ্ৰেছ কমিটিৰ উদ্যোগত আজি খেৰণি বজাৰত আমি এই প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। কাৰণ এয়া ৰাইজৰ দাবী, ৰাইজে বিচাৰিছে মূল্য বৃদ্ধিৰ পৰা আমাক ৰক্ষা কৰক। কংগ্ৰেছ জনগণৰ কণ্ঠ, কংগ্ৰেছে সাধাৰণ মানুহৰ লগত থাকে কাৰণেই আজি আমি কৈছোঁ, डरो मत, महंगाई के खिलाफ हम लड़ेंगे। हम कांग्रेस, इसीलिए हम इंडिया बनाया। इंडिया लड़ेगा, इंडिया जीतेगा, पूरे भारत को भी जोड़ेगा। কমিটিয়ে ইতিমধ্যে চাৰিখন ব্লক কংগ্ৰেছ জৰিয়তে আমি কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। প্ৰথমতে ইতিমধ্যে যোৱাকালি আমাৰ ডংকামোকাম ৱেলি বজাৰত আমি এইটো সম্পন্ন কৰা হৈছে আৰু আজি দ্বিতীয় দিন হৈছে আমাৰ খেৰণি উইকলি মাৰ্কেটত আমি সম্পন্ন কৰিছোঁ আজি। তাৰপিছত অহাকালি আমি হামৰেণ আম্বিনং উইকলি মাৰ্কেটত অহাকালি কাৰ্যসূচী হ'ব। তাৰপিছত মেমৰেণ্ডাম আমাৰ DC মহোদয়ক আমি মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম, স্মাৰকপত্ৰ দিম আৰু তাৰপিছত অহা 1 তাৰিখে বৈঠালাংচ' উইকলি মাৰ্কেট আমি এই কাৰ্যসূচী কৰিম। Jangthu jongsi ave te gari motor ta dam thekthe. Lapen tebok tarai jongsi ave te isi kasiksak do. Lasi lason tovar arai petrol pump nangkebi ke mepiklo. Lapen joike pupusi rat atum pen ningjepon. Pini Jakhong pu niphai 28 arni Howraghat tovar krongthom kachetok pen parchet Mirdupathar along India Oil mate Choudhury Brother pu amen pen isi gari motor kevek atum aphan joike pen avarsai doponpo. Athe Phuloni pen Howraghat Tiniali adak gari jangthu kethai kesung ajok rat atum ha Volongkom Aji mate Howraghat an dam nangkok titi. Lasi non pen ke joike pen longponpo dak. Non Paipai achiklo pen ke 24x7 an longponpo puta pachinipon. ये end होता है, उससे 500 मीटर के बाद left side में petrol pump है। ये 1 अगस्त से 24 our हम लोग सर्विस देंगे। और यहाँ में अभी normal petrol, normal diesel start हो गया है। और आप लोग यहाँ पे तेल के लिए आइए, हम वेल सर्विस आप लोग को देगा। मैक्सिमम स्टाफ यहाँ के लोकल आदमी को, लेडीज लोग को यहाँ लोग रखा है, वेल सर्विस देगा इसमें। और प्रोडक्ट, ये नॉर्मल डीजल और ग्रीन डीजल, उसके बाद नॉर्मल पेट्रोल और SP 95, चारों प्रोडक्ट मिलेगा। 24 our मिलेगा। 1 तारीख से 24 our हम लोग सर्विस देंगे। इंडियन ऑयल में? इंडियन ऑयल का है। बकुलिया बाईपास एंड होने के 500 मीटर के बाद लेफ्ट साइड में। Langhin pen Sarpin Pokro report, KAT News. Kedamtang Jakhong pu niphai 26 arni Diphu Rongmirdan Sangita Tissopi asarpi ahem along voreng anghoi amen pen Sangita Tissopi aphan lakh lakh atangka kepidun abangphu abangphi atum chepengsi tangka chehang dam rintilong. Bonta Sangita Tissopi aphan voreng anghoi amen pen lakh lakh atangka ke-enpo akoi kipiver ajok Sangita Tissopi pen rat aphan lam klarpiponlo. Voreng anghoi amen pen tangka kepiduntang abangphu abangphi atum kejongpon atengsi kedamtang Jakhong pu niphai 27 arni Sangita Tissopi pen lam klar chepipon. Sangita Tissopi pen lam klar kachepipon ateng ke laso alam ke along neli methang amat ta voreng anghoi aphan kachohangdun abangphi. Neli ta muster roll aphan 2 lakh atangka pilo. Lapen abainong ta chiklo jon pho longlo. Sita neliphan nangkeklempi abang On Teron abang nangpulo. Nangli jongsi permanent avoreng anghoi nangji pulote 7 lakh nangpinon. Kali pulote monit le nangripinon. Nangli tangka abangke nangpi nangnelo pu nangkapinkhat atengsi neli pen pen bang thomkep ra pho amonit aphan pangrumsi kadokave lakh 19 atangka On Teron aphansi neli pidetlo. Lasi la lakh 90 atangka do-an ta bang 35 aphan nangchevoi pilap nangji. Lapen neli nangkepi atangka do-an ta nangchevoi lap nangji. Lapen asakori ta nangnelo pusi On Teron aphan Sangita Tissopi pen lamklar kachipi ahut choningri. 35. 35 angbong pen mane han kepalong pi dolo ma? Mane han kepalong pi mane la 19 lakhs pen hedi, neli dolo hedi. Neli do puvoiphit seta, neli September to December an ave la salary kelong. Laso dak ke office record ta ave neli, neli pen si chiponlo he. Neli lo, Arjuna Tissopi pu do hedi. Kopi post lo ne? Master lo, Israel ko. La West Division lo. Do, master along si, inut along si 2 lakh lo. 2 lakh tangka lo, alangli ba. Hang hedi, neli ta. On Teron Rengpuli nathu, la Rengpuli Hospital anung pu. Neli an ahem, neli dunlongle lang he. Pilo klem ke department along si klem ma? Department lo mane employee ta kali, mane ini lapu cherap dun ajat, ajat. Chini chethek hedi. So na jat. Neli lakh 2 lo neli ta kepi. Neli ahin pen ta, master chuchong pen ta. La lakh 2 nam ma hano pi nang? Neli On Teron aphan si pi. On Teron aphan pilo neli. La 19 lakhs ta On Teron aphan si pilo hai, nivet aphan si. Kalang lo. La jitu dulir along mane neli signature. Ba jitu akon neli chethanlo je, neli keklem vek ta kali oi marli. Ba ik atum pusita neli chethanlo. Neli keklem vek ta kali. Neli pen mane sar do na. Lasi na, nanglitum nangchingki ta nangchingkidun ta chok. Ba ahem ba tame nang, mane arju pen le, mane pini ta chok pu jalo, arju ahem arju pen le ilitum chingvai dam ta chok pu alam he. Amat, oh, la-an ke nanglelo pu alam lo, candidate atum ta phone abang nangchingkidunpo to pulo. Phone abang alanglitum chingkilo. On Teron pen la jitu a-candidate atum hedi, phone abang chingki voilo. Ke Sangita aphan pinoi, ne office akam an ke neli klempo. Neli risk lo. Nangli bisas noi nelitum aphan pu alam lo on abang ta he. La candidate atum abang ta to. Jitu sar keklem vek abang jongsi lason nangthethanlo pute to. Bisas lo pu alam he neliphan ta. Lasi a-documents la tangka nangpiphit, nangpiphit, nangpilo. Anke nangpi pen ta neli hedi, hem chibibe neli. Sekai si ta neli chibibe lahai atangka. Neli pidun phitphitlo neli. On Teron aphan? On Teron aphan kipi hedi. Ako, On Teron aphan kipi pu ta neli chetok ke chetokte hedi, sitame nangkethekdun long atum ke neli hem ta, neli pai mata dolo, ba nelitum hedi la SBI along branch manager hedi, la sar mata dolo. Lake non witness ta dolo. Amen chini ma la branch manager? Branch manager ke la nelitum branch manager lo he, Dipankar Patgari pu. La witness dolo lake. Ali nangthekdun longlo. Nangthekdun longlo lake. Ke hisap ajat konat ta amena ta nanghisap dun longlo. Laso arni ko-an lo tangka kipi? Laso ahut kipilok si lakh 6 lo. La On Teron aphan lo pi? Oh, lakh 6 lo laso kipi he. Bajar lo, alang ba nangcheklangdunde. Komat Teron lo? La On Teron abang hedi. Oh. On Teron abang si chetokdun noi pulo. Ako jitu hala candidate atum pen ta pachingki vekveklo. A-candidate atum pen ta pachingki vekveklo je. Lapu nangliphan mane lamthe si nangchingki longlo apot. Nangli nangcheklangdunde chok, sir pulo. Ba ik pulo hedi. Lapu Sangita pen sitame nelitum chetokdetpo apot. Nangliphan bisas lo pu alam lo, pupu aphan ta bisas lo pu alam lo. Amat bisas lo pu ajoine lo, ene lo pu chetoklo he, dolir he. Nangli men pen si chetok lo. Neli men pen si mane chetokdun-etlo. Neliphan documents pu tame chipidun noi pupo. La alangli On Teron aphan nangpingkhatji. Ke duli, documents tame chipidunpo. Ke office akam ke neli. Neli lo handle po pu an an lo. Mane, la-an lo je guarantee kechipi je, mane nangpasungse pu an lo neliphan ta. Nanglitum aphan an. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Pini Jakong pu niphai 28 arni anerlo porphai 11 apor malom Karbi Anglong District Congress Committee atum chepaterpi pon pen Bokajan SDO Civil arideng Pinpur alo pi pajirdamde aphrang hormu hortar ador keso aputhak dharna kangni mate ingsamjin pen kachesong padopon. Jasemet Pinpur alo along kejongpon lake non India detpi along BJP asorkar kacharibom ke hormu hortar ador kepasolo. Lasonsi gas cylinder, phirui athe, harsun kelok, kecho ajangthu, dali, kecho asang, tortek ses pen chenglok asitin along ta hormu hortar ador kepaso rat ke keduk kelak arat avi kachongsi. BJP sorkar vanglote gas, petrol, sanghan pen chenglok ador pasun-etji mate pajumji pu kachechak seta nonke ador kapasunji kalisi kecho ahormu pen chenglok asontin along ta hormu ador kepapatlok pusi ningjepon. Jongsi hormu hortar ador kapaso pen ador pajumje pulote kevangjilang arni erset prungset pen chesong nangkok pu puta pachinipon. Pini dharna kangnipon along Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Roton Ingti, chunbang Surendro Singnar, rap chunbang Satro Teron, Samson Ingti pen chenglok Congress ayasong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi pido. Block Congress Committee pen laso dharna abang kedo nangkok ke lahenlo je hormu hortar ador keso, essential commodities ador keso ajoine si itum dak kangnilo, laso protest lo. Labang ke non Congress det le kechesong nai kali. Kadokave public atum ta vangsi, athema kecho kejun ahormu ke anuttin ta chonang. Laso ador keso theklong pensi public atum ta nangchon pen vangsi, je lake protest nangpo. Lason history along ave, pini sang ador lang-ik tha, 45 rupees an le-etlo per kg. Amatsi bilahi le 140, 50 toka, 200 toka anta kele ke lahai ke manghu memelo. Lahai kecho ahormu jongsi ador solo pute rat atum kitken pe atum ke jitu kelong atovar kave, kekamai athai kave ajoine pen ke kithi pen bheri thang atovar ta avelo lake. Lasi lake BJP asorkar si aphrang kechak ahut ke lasonlo je hormu hortar an ador pasoji. Hormu hortar ador pasopo, pakompo, ador pakompo, jitu non Congress kedo ahut, aphrang Congress kedo ahut ke 450 an an vet. Alangtum abang ke lapen ta kepakomji pu. Non ke kekomji kali, lang-iknoi nanglitum. Home delivery lo pote, ha rong along ke 1400 an an ta do. Non ke town along tame home delivery lo pote, 1220 rupees an an si le dong. Lahai abang ke lasi immediate kom nangpo, lapen keduk kelak atum aphansi pini Congress atum ke kechesonglo lake. কামাই নাথাকা অৱস্থাত যদি বস্তু এটাৰ দাম যদি বাঢ়ি থাকে, মানুহ আৰু মৰা বাহিৰে একোটো ৰাস্তা নাই। আকাশ চুই গৈছে এতিয়া, নহয় জানো? সেইটো কাৰণে এইটো যিমান সোনকালে পাৰে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ বিজেপি চৰকাৰক, দামকেইটা কমাব লাগে। গেছ আজি ইমান দাম হৈ গৈছে। আপোনালোকেতো পাৱাৰত নাহা আগতে যে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে কংগ্ৰেছ টাইমত 450, 400 দাম আছিলে কংগ্ৰেছ, যিটো গেছৰ। আজি 1200 টকা। হোম ডেলিভাৰী কি হয়? 1220 টকালৈকে হয়। গাঁৱত যদি যায়, এতিয়া ড্ৰাইভাৰ, ইটো ওলা, সেইটো এৰিয়া গ'লে 1400, 1500 টকালৈকে গৈ পায়। এতিয়া কি হ'ব মানুহৰ অৱস্থা? মানুহৰ অৱস্থা বহুত বেয়া। সেইকাৰণে এইটো ইমিডিয়েট আমি as a Congress party হিচাপে জনসাধাৰণ কাৰণে আমি এইটো আজি ফাইট কৰিছোঁ আৰু জনসাধাৰণে ওলাই আহিব লাগে এই প্ৰটেষ্টৰ লগতে। Karbi akhei atum tame nonke penang an hajat asai along tame kapaphrangdun ason klangbom tanglo. Khei jongsi paphrangdun nangji pulotangte hajat asai keklempon along tame katherak avedet nangji. Isi birta keme, banghini animsopi Manai Timungpi lapen Alsona Timungpi atum Nijang Karbi Anglong Kheroni tovar krongthom ahithi along Tung-epi Choran aboha pu akolat pini Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhansing Dera arideng pen ingpupon tanglo. Ason ason akeme item pen ke pamuli atum kecho pen mo kepalang thegi ba mo de nangdu pu pari thang thegi alang ba mesen mesen si lagi mo ba dak Choran kecho atum anta kachingki kachethan pen chenglok kecho det kali. Isi ke kachingki kachethan pen ta dak, customer lo ba kevang atum abang ta chingki than ponang ko. Kulat ahemphu pen kapachini pon labangso akulat along pen ason ason kecho ahormu longponji puta pachini pon. Kulat kebi ke dak Kheroni Tiniali, auto stand a back side si bilo, Jengkha kedam atovar along. Tung A.P. Chorana Baha. Labangso nanglitum akulat along kopi pi ason longji? Labangso kulat along ke lalo an kecho avarsai longji lapen hana amukha labang ke vo-ok, phak-ok, bi-ok, momos, chow, la juice, sa pini de longponpo, paratha. Te la, nangli kopilo puji na ka, rat atum aphan hela nang pini labangso kulat ingku kono la nangli na kopilo ni ati nangji? Labangso kulat along, mane rat atum aphanta choningrilo, kevang pen customer seme vang pen itum, nelitum aphan nang support dun pen, ansose angsong nangkerong dun mate nangkethan pare dun ba nangcho pen aning chepangsam pen kevangji aphansi choningrilo. Tangte pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.